Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkwatĩanĩe na ĩla ya Kitui kwĩsĩla mũlati wa National Value Chain Development Project no kenda kũete aĩmi vamwe wodinĩ syonthe syĩ 40 na kũlika nthĩnĩ wa ikundi imwe no kenda kũtetheka na soko wa maũsyao moo. Nĩ ĩseso yĩla yambĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ, na vala aĩmi wodinĩ syonthe sya Kitui maendee na kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa ikundi kĩvathũkany'o no kenda kũtetheka kumanwa na mũlati ũũ ũla ũvanĩĩe kwaĩlangya mĩkalĩle ya aĩmi kwa kwongela ũkwati. Elina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingi. Onanĩa sokonĩ wa Waita nĩ Mwingi ya katĩ ĩtina wa kwambĩĩsya mũradi ũũ, Benjamin Kilaka nĩ ovisa mũvĩanĩ wa ũĩmi serikalĩnĩ ya katĩ, na vala waweta kĩeleelo kya mũradi ũũ nĩ kwaĩlya ũĩmi na kũĩkĩĩthya ũĩmi nĩwethĩwa kũuna mũĩmi kwĩsĩla kũmũmanzĩa soko ya maũsyao make ũndũ ũmwe na kũkitana na mabroka. Ũũ nĩ mũradi ũkamatetheesya aĩmi na ilovia sya kwĩyuna katĩ wa syĩndũ ingĩ. Zile shida ambao wakulima wamekuwa nazo, mambo ya brokers, mambo ya kuuza individually, itakuwa imesaidiwa kuboreshwa na hii mradi. Bora tu wakulima waingie kwa vikundi ambazo tunaita CIGs. Na hizo vikundi zitapanuliwa, tuwe na FPOs, Farmer Producer Organizations, ambao ni zile kubwa, vikundi kubwa kama hii Kamwaka, hii iko hapa Waita. Wakulima pia, kwa ile shida ambayo ni pesa, hii mradi imehakikisha ya kwamba utaratibu wa waingie kwa sacco. Na basi hapo ndio watakuwa wanaweza weka maelekezo yao ya pesa na pia wapate manufaa kama loans, you know, credit support. Mbaya Kimwele nĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, na ũla waweta aĩmi ma ndengũ, ũkĩ wa nzũkĩ, maembe, katĩ wa syĩndũ ingĩ ta meũthi kũunĩka kumana na mũradi ũũ, ĩtina wa kũnyamaa ĩvinda yĩasa kumana na mathooa mate maseo, na vala mũradi ũũ ũkwĩthĩwa ũitethya aĩmi nthĩnĩ wa myaka 5. Katika kaunti ya Kitui yonthe, ward syĩ 40, vena mũradi ũũ ũkĩimbya wa ũla ũfundĩtwe nĩ World Bank, tũkwatanĩte na county government ũkwĩtwa National Agricultural Value Chain Development Project, kana NAFCDP. Mũradi ũũ nĩũimbya wĩ ũlika oyu, na twĩna varasa kaunti yonthe kana aĩmi mawete mavata ala makonetye ũĩmi katika mĩvĩa ĩla ĩna ndengũ, ngũkũ, maembe, nzũkĩ, kana ĩthĩle nĩ maweta mũndũ asu ĩthĩ malika katika kĩla kĩtawa County Development Plan na kĩndũ kĩtawa Landscape Action Plan, ĩla ĩkethĩla yũ guide, ĩla ĩkethĩla yĩtongoesye yũ guide projects, implementation ya projects. Kumana na kĩĩ, nĩwathuthya aĩmi makwatane na ũkwata mbau ũĩmi no kenda kũkitana na ũkya kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Mũradi ũũ wĩthĩla Kitui kwa myaka 5, na nambatana na team from national government na team ya county government, kaa twone ũndũ ene nthĩ mendee, nũndũ twĩendee tũkwatanĩte na machief na administration, kana twakikithye kĩla mũndũ, tũnatia mũndũ ĩtina mũĩmi, nũndũ ũĩmi nĩw'o ũtonya ũtuma thĩnanĩ. Na mũradi ũũ no ũvanĩe kwĩthĩla kũsupport sacco ĩmwe katika kĩla ward. Na tũkwĩthĩa pia katika mũradi ũũ na andũ metwa agripreneur. These are business accelerators. Mekwatanaa na aĩmi na mosyoka mokwatane aĩmi na masoko. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mevikĩte kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa sacco ya ward ya Waita, na ala maweta ta ũũ. Katika sacco ila twĩ nasyo na cooperative, nĩ kana twanengwe mbesa, weethĩa tũkathi tũlendi down, wĩthĩe nĩtwavalũka, syĩtũekee na siũtũkĩlya o tũilyĩ ũu, nũndũ mwana ũla wĩ thayũ na ũla mwonzu nĩ wa mũsyai wake. Kwoou nĩtũũkũlya serikali yaitũ, nũndũ nĩtũũmyũkĩlya kĩũĩmi ũla wĩ Waita, nayo ĩtũkĩlye, na vala twĩthĩwa na makosa ĩtũekeae. Tũũtetheka, tũnathooa kembe silingi 5, na itwĩsĩ tũũthooa 30 kembe kĩmwe kũũ kwa sacco, na itũkũkĩla ĩũlũ na tũkũĩma nesa. Mũradi ũũ nĩona nũtwĩka nesa vanene, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe nĩwatũvingũa metho, watwony'a vaasa. Wasyoka ũtwetwe mũnene witũ tũtamwĩsĩ, athengeanĩa vakuvĩ naitũ. nĩ ũvuũkyo kwĩ mũĩmi wa Kitui na ũla wĩthĩĩtwe na kĩvalũa kyũmũ kya ũmanthĩa soko maseo make, na vala yu aĩmi aa mothuthw'a mavikĩa kũlika ikundinĩ, na kenda kũĩkĩĩthya kana ikundi ii nĩyavikĩa kũmamanthĩa masoko ma maũsyao moo. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Thitha, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui.